E aumento di prijs di 20 florin entrante di 5 di februari pa locual ta cilinder di gas domestico di 100 liber a hala atencion di nos comunidad. Nos a acerca director di Arugas, señor Paul Arends, cu ta splica na nos con a yega na aumento aki y con esaki ta afectando na operacion diario si no haci uso di e aumento aki. Bin a ser pa hopi aña caba, eigenlijk den añanan 80 e prijs di gas domestico ta regula. E ta regula dor di gobierno y en particular dor di Economische Zaken y e ministerio cu ta encarga cu Economische Zaken. Den e ultimo temponan of desde e 30 aña ey e gas no a wak, e prijs di gas no a wak aumento. Ta tin aumento en berdad, pero aumentonan tin di haber cu impuestonan cu a wordo poni, BBO, BAZV, etcetera. Anto te na 2022 e ora nos a logra di convence Economische Zaken cu e prijs no por keda asina, cu mester cambia, pasobra cu e gastonan ta mas grandi cu e prijs di benta. Ja. E tempo ey tambe a opta pa reduci e locual tabata subsidia, si no era 6 cilinder pa aña, na 4. Awe a mira cu e prijs ta aumenta cu 20 florin. Lo mira un cambio den locual ta e cantidad di cilinder cu por haya pa aña riba e prijs aki? Esey no ta mira un cambio. E 4 a wordo poni pa motibo cu nos a determina tambe y nos sa e patrono di consumo di nos clientela y e cas por promedio na aki na Aruba ta usa menos cu 3 cilinder pa aña pa cushina. Ora bon cu e prijs ta regula, e prijs ta regula pa gas pa cushina. Esey no ta encera water heater, esey no ta encera otro conan pa laba paña, laba cu kibra, kesenan. Anto era era di nan e ora e cilinder promedio di 3 a stipula un cantidad maximo di 4 cu ta regula. Mundial cu ta mira e aumento? Wel, den den ultimo 30 añanan sigur sigur e gas su prijs mundialmente a bin ta subiendo, tambe transporte cu ta asocia cu nele y tambe e operacion na Aruba mes, nos prijsnan cu inflacion, cu subida di prijsnan, tur e gastonan ta subi y den manera bisa den ultimo 30 añanan no ta tin ahuste. Men, ya, nos ta bay ta bezig ta catch up si bo kier wak awor aki cu e tur e ahustenan di 30 aña cu nos a sosode. Ya, pero e biaha ki e ahuste aki a sosode den un lapso di 2022 pa 2025, den un lapso di 3 aña, pero mira cu mas ahuste lo keda bin? Bueno, mi no por bisa si mas ahuste bin keda bin. Nos ta bay ta evaluando mas strictamente y mas activamente e gastonan di gas domestico. Con e aumento aki ta afecta no solamente e competitividad, pero tambe si e prijsnan aki ta husto, un pregunta cu nos tabata tin tambe pa señor Arends. Para cu e cilinder di 20 liber y e cilindernan comercial. E cilinder di 20 liber y e cilinder comercial den momentonan aki no ta wak un cambio di prijs, nan no ta wordo regula tampoco dor di e ley. Ja, pero sin embargo no opta kisas pa subi e prijs di un cilinder comercial na lugar di subi un cilinder di 100 liber of kisas otro ahustenan cu por haci internamente pa evita aumento aki, e tabata e unico opcion? No, esey ta wordo determina separa. Nos ta papiando di dos diferente mercado y nos ta trata cada mercado separa. Con ta mira cu e posicion competitivo di Arugas? Esaki ta uno cu ta bayendo den bon caminda, mirando cu tin mas proveedor, pero claro, no ta proveer tur producto mescos. Si, corecto, esey ta berdad, ta bende producto mescos y manera ta bisa semper, competencia semper ta hopi sano. Pero esaki no tin di haber solamente competencia, tin di haber cu cubri gastonan primordial di un producto cu nos ta ofrece. Y cu ta wordo subsidia di gobierno? Ta wordo subsidia parcialmente, pero e ta wordo regula, cual ta mas importante. Si. E regulacion aki ta bon? A yega ora pa kisas evalua si un regulacion aki ta necesario y kisas habri e mercado aki pa locual ta cilinder di 100 liber? Esey ta un pregunta cu na e momentonan aki mi por contesta, pero esey ta algo sigur sigur cu por wordo evalua. Ya, pero Arugas ta habri? Arugas ta habri semper pa competencia sano y pa prijsnan husto. Husto pa un y tur, pa cliente y pa e compania cu ta provee e producto, pasobra e mester, bo mester keda conta riba cu e mester keda sostenibel pa e por keda provee tambe e producto y e servicio. For di Barcadera, for di instalacionnan di Arugas, ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com. Nos ta e prome den noticia.